la hélice de atrás, como siempre. Un poco incontrolable, no es nada. Hace un poco de aire ahora, ¿no? No, era el helicóptero. Sí. Hay que ser muy fino con esto. Lo que más rabia me da es lo de la hélice. Que es de adorno. No, tiene un motorcito para que... Pero el caso es que se sale. Cierra contacto y una carita. La hélice de atrás es de adorno. La tiene un motorcito y se mueve, pero es solo de adorno. Creo que salía a volar el otro avión.